Im kab iọkwe eok ḷe Mister Liki Lapi. Eñin program eo ad im jej ṇa etan Ñillitok in Aelōñ kein ad. Ṃanit in ad, kajin in ad, im wāween mour im jerbal in kapeel ko ad makmake ke jej ri-Ṃajeḷ. Program in ej iwōj jān lowaan Alele Museum, ri-bōkwaj program in ilo iien in ej ña Ḷañilo Jab. Eḷap an utiej būruod ilo iien in kōnke ippād ijin epād Mister Liki Lapi, juon iaan ro im eḷap aer tijeṃḷọk ilo jerbal in agriculture. Ilo raan ko rejḷọk, jaar kōnono ippān Secretary eo an Resources and Development, Mister Donald Kappelle. Im ilo kōnono eo ad ippān, ear kajjioñ in kōmeḷeḷeik aolepen ṃakūtkūt ko an ministry eo an. Im ilo jet iaan naan ko an ekar kaalikkar ke ilo an iiō kein rej pedotok, eḷap aer naaj rejañ jerbal in bōktok kobban meto eo me ej jepoḷe aelōñ kein ad. Innām jekanooj in jeḷā ke eḷaññe baj kobban meto wōt ak jejjab bōktok kobban āne eṃōrā, innām ejāmin peḷan. Kōn men in jaar kaikuj in kūrtok bar juon iaan likao ro im rej jerbal ilo juon iaan division ko ilo R&D eo im ej bōk eddoin agriculture. Kōnke jejeḷā ke eḷaññe jej bōktok kobban meto eo ej jepoḷe aelōñ kein ad im kobaiki ippān kobban āne eṃōrā ijo jej pād ioon, innām enaaj juon wāween eo epeḷan im enaaj utiej būruod kōn republic in ad. Āinwōt katak ṇe an Alele ilo iiō in ke ej ba en utiej būruod kōn republic in ad, jepelpel in KHUCAN. Innām ilo iien in inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kajjitōk ilo etadwōj aolep ippān Mister Lapi kōn wāween ṃakūtkūt ko an division eo ak ra eo ilo R&D me ej bōk eddoin agriculture. Im kiiō inaaj kajjitōk ippān bwe en kōmeḷeḷeik kōj ia in jepād ie kiiō ilo ṃakūtkūt ko an agriculture ilo Ṃajeḷ in. Koṃṃool Mister Billy, kab bar likao engineer ṇe juon ṃōttan. Eḷap aō kaṃṃoolol bar ro jet ilowaan Alele in im rej juraake jerbal in bwe en āindein im ewaḷọk iṃaan mejād kajjojo ri-Ṃajeḷ jān iien ñan iien, āinwōt ke juon in program ekadik eṃṃan ñan ro jet im aolep naaj bar ro tokālik. Men kein me ejjab men waan an naaj men in keememej kar bōd ko ad kar ilo iien jab kein ḷọk ñan bwe jen kab maroñ kajiṃwe ilo iiō kaṇe rej itok. Ekwe kiiō jenaaj wanliktak wōt, āinwōt ke ej ba secretary eo an R&D ear pād ijin im kōmeḷeḷe kōn jet program ko an R&D ekkar ñan jerbal in wōnṃaanḷọk ko, im jej ḷōmṇak bwe enaaj men in ad utiej būruod kōn government eo me jej ba Republic of the Marshall Island, im ta ko rej ṃakūtkūt kaki. Ekwe ña, eḷap aō kaṃṃoolol bwe raar jitōñ eō bwe ña in itok in itōn bōk kuṇaō ilowaan program in im kwaḷọk ijo imaroñ im ij ḷōmṇak kake ikijjien division eo ña ij jerbal ie, Division of Agriculture ilo department eṇ an R&D. Kiiō inaaj jino wōnṃaantak im kwaḷọk ta ko me jenaaj buñbūruod kake, āinwōt ke agriculture ej juon division eo ej jutak kōn jerbal in aolep kallib im ej bōk eddoin aolep men in eddek ko otemjej im jemaroñ mour jāni, jemaroñ ṃōñā jāni im elōñ wāween ko me men in eddek kein rej kwaḷọk ñan kōj. Innām inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeik koṃ wōj aolep kōn program kaṇe eṃōj jeti im jino plan e ñan iiō kein rej pedotok ilo 1987 im wōnṃaanḷọk. Āinwōt etulōt ilo iiō jab in bwe ear baj ḷak ijjino epād ioḷap. Kiiō ak jān 87 im wōnṃaanḷọk enaaj wōr men eo bōlen government in kab department in koba division in an enaaj wōnṃaanḷọk kake. Āinwōt ami jeḷā meḷeḷe ke ilowaan division in ewōr jet subdivision ko ilowaan im elōñ likao ro rej pojak im jerbal ie jān iien ñan iien im lolorjake. Ilowaan agriculture division ewōr juon subdivision rej ṇa etan agroforestry. Agroforestry jenaaj ba subdivision eo me ej lolorjake aolep jabdewōt kain wōjke ko im wūjwōj ko me rej eddek ipeḷan aelōñ kein im lale ñan rekkar ñan ad maroñ kōjerbali ñan mour ko ad ilo aelōñ ko ad, ejjab ilo Santa Rosa, ilo bar outer island. Ijellọkin agroforestry ewōr juon bar program, project, rej ṇa etan Vegetables Development Project eo me ej jerbal ilo Laura kiiō kab bar ilo bar jet aelōñ ko jet ilikin Ṃajeḷ in. Āinwōt project in, project eo me ej bōktok ṃōñā ko me jej jañin kar ṃōñā jān ke ilo iiō ko rej mootḷọk kab ñan kar bar epepen ko jeṃaanḷọk. Rej jañin kar bar ṃōñā men kein ak jej itōn bōktoki in kajjioñ lale ta ko me rekkar im ta ko me jemaroñ. Āinwōt ke hospital ej kōmeḷeḷe im ba elōñ jet armej ro rej jorrāān jān ṃōñā kōn an jab eōn ko. Innām program in im project in ij ba vegetable eṇ, me elōñ kain men in eddek ko rej kalbwini ilowaan ñan ṃōñā ko en waḷọk eōn er. Innām jej bar lolorjake im kōttōpar eo ami in kōn ke en waḷọk men kein im en lōñḷọk kain ṃōñā ilo village ṇe aṃ, ejjab en mā kab ek kab men kaṇe jet wōt, ak en lōñ oran kain ṃōñā ilo kajjojo village an jabdewōt armej rej ṃōñā ipeḷaakin Ṃajeḷ in. Im kōttōpar eo ami ijellọkin ḷọk ñe enaaj wōr bwe ekwe alikkar ke jenaaj ukōti ñan wiakaki. Ak āinwōt jejja ṃokta jino ṃokta ilo āindein, jete kain ṃōñā ri-Ṃajeḷ rej ṃōñā ilo juon iien, ak juon baaṃle in ri-Ṃajeḷ. Ekwe men eo jekōṇaan kaḷapḷọk in bwe en lōñḷọk kain. Ekwe āindein kar kōttōpar eo ilo project eṇ. Ak kiiō ebar wōr juon project tok ilaḷ in eñeṇ an livestock. Kain men in mour rot kab men in mour rot ko me jab ṃōṇōṇō kaki. Āinwōt aelōñ kein raan kein jejeḷā wōt ke pig, bao, dak, wōt men kein remaroñ mour i aelōñ kein. Ak bōlen ebar lōñ kain men in mour ko kōmij ḷōmṇak bwe renaaj bar maroñ mour ijellọkin men kein. Im project in ej jerbal eo an teje aolep kain men in mour ko rekāāl. Juon eṇ project an rabbit, juon eṇ an goat. Im kōmij bar ḷōmṇak kake ebar lōñ kain bao ko me jej jañin kar tok ñan aelōñ kein jeṃaan. Ak kiiō jej ḷōmṇak in itōn kalōñiḷọk im kaḷapiḷọk im lito litak ñan aelōñ kaṇe ilikin. Ejjab kōn wōt ḷōmṇak in ba kōṃṃan ṃaak. Āinwōt ennaan eo ikar Āinwōt meḷeḷe eo ikar bōk lōñtak in kōn ṃōñā, kalōñḷọk ṃōñā ko jej ṃōñā kajjojo armej ro im en peḷan aolep jenaaj ba men ṇe diet, eōn ko ñan ānbwinnin kajjojo ro me rej pād ipeḷaakin Ṃajeḷ in. Āinwōt kōttōpar eo eḷaptata ilo program in. Kiiō ebar wōr juon project ijellọkin livestock, eñeo me an extension agriculture. Ekwe jenaaj ba extension agriculture program eo ej diwōjwōj ñan aelōñ kaṇe ilikin in wōj in pād ippemi im lale aikuj dikdik ko otemjej im uwaak kajjitōk ko ami jān raan ñan raan. Ikijjien aolep men kein iar tipdiki liktak. Bwe jenaaj ba ewōr juon station kiiō ioon Mājro, lukkuun station eo general agriculture, innām enaaj wōr substation ilo aelōñ kaṇe. Āinwōt kōttōpar eo am eḷaptata in. Bwe en wōr ro me rej pād ippemi jān iien ñan iien im lolorjaki aolep jerbal kein an agriculture im uwaaki kajjitōk ko me koṃij lo ke reppen ikijjien men in mour im men in wōnṃaanḷọk ko ami. Kiiō rainin eḷap wōt ad ḷōmṇak kake jerbal in kōṃṃan waini āinwōt extension program jerbal eo an ṇe. Pukot enaaj wāween bwe waini ṇe ad en jab wanliktak an ḷapḷọk im wōnṃaanḷọk aolep iiō otemjej. Āinwōt ilo ami kar roñjake ilo report ko jeṃaan ikijjien extension program kaṇe ilo jerbal in waini ilo aelōñ kaṇe ilikin. Ewōr bōlen bukwi taujin, ejjab taujin jiṃa eka in ni eṃōj an jorrāān im ejjeḷọk leir rainin im rejorrāān. Im kiiō āinwōt juon in men kōmij lukkuun doore ilo am ḷōmṇak enaaj kōjkan eka kein taujin bwe ren oktak ñan bar waini bwe armej ro i aelōñ kaṇe ilikin ren mour kaki. Im men in am jenaaj ba peḷ jān raan ñan raan enaaj kōjkan bwe men kein ren jeñak bwe ren oktak ilo ikijjien ṃōñā kab ikijjien ṃaak. Āinwōt ke ewōr juon processing plant eo an aelōñ, government an aelōñ kein etan Tōbuḷaer. Ekwe Tōbuḷaer eḷak kwaḷọk ej ba ej dik wōt joñan ṇe rej letok jān aelōñ kaṇe ilikin ñan joñan ṇe rej kōttōpare ñan iñti bwe en oktak ñan ṃaak. Innām kōmeḷeḷe ilo joñan jorrāān ṇe kiiō program eo aṃ eḷap ṇe aelōñ kaṇe ilikin. Pukot kilen taujin eka an waini kein rejorrāān. Kiiō bōlen naaj ilo 97 im wōnṃaanḷọk. Jej ba ṃōttan program ko im project ko an agriculture reḷḷap ñan diwōjḷọk ñan outer island kaṇe im pukote enaaj wāween bwe en jeñak aolep trouble kein wōj. Kiiō ewōr ruo YFU raar bōktok waan department eṇ an R&D innām bōlen naaj ilo 97 im wōnṃaanḷọk. Bōlen division eṇ an agriculture kiiō enaaj bōk eddoon wa kein im bōktok bōktak aolep kein jerbal ko reḷḷap. Im bōktok bōktak aolep likao ro otemjej ilo agriculture im eṃōj aer jikuuḷ in agriculture ilo outside kaṇe ilo Ṃajeḷ. Bwe ren iwōj ippemi im pukot kilen ta ko jej kōṇaan bwe en eṃṃanḷọk aelōñ kein ad kake. Im lale koṃ ar mootḷọk bwe ejjab waini wōt jej kwōj in kōṃṃane. Ak ebar lōñ men ko kallib pinana, kallib mā, bōb im aolep men ko me ejjab ṃōttad wōt. Āinwōt ke jej kōnnaan ilo an Alele kiiō, men kein bōlen ilo ad naaj ḷōmṇak kaki, ejjab men ko wōt kobban iep in me rej ba Alele. Im bōlen eṃṃanḷọk ñe jen lukkuun kiiō pukot kilen bwe en lōñ kobban iep ṇe ad Ṃajeḷ. Iep in me an Alele, ta ko Alele ekōṇaan bwe en wōr ilowaan iep eo an. Im enana ñe jet iaan laḷ kaṇe jet renaaj ba, ekwe elōñ wōt men ko ke, ejjeḷọk men ko ke jet. Ak jej aikuj kōttōpare kiiō ilowaan iiō kein rej pedotok bwe jen pukote ta eo im ṃōjṇọ ko ad. Im ilo ad wōj naaj jiṃor wōnṃaanḷọk ilo project kein agriculture ej kwaḷọki jān raan ñan raan. Jej aikuj ippān doon, jekdọọn wōn. Ak ke citizen in aelōñ kein en bōk kuṇaan. Eṃṃan eo kōm naaj bōk wōj ke ejjab bar an juon ak ejjab ad wōt ri Ṃajeḷ ñan doon. Im jej aikuj pukot kilen country in ad bwe en development, im jej armej ro rej mour ie ren lukkuun eṃṃan aer pād jān iien ñan iien. Ekwe ilo tōre jab in, inaaj ṃōk bar leḷọk ñan Mister Pele bwe ñe ebar lōñ kajjitōk ekōṇaan bar wōnṃaanḷọk kaki ilo program ko an agriculture, ekwe inaaj ṃōk bar lale ta. Koṃṃool Likiya. Eṃōj aṃ kwaḷọk ñan kōmwōj kiiō emān tipdik in agriculture ilo ami kōṃadṃōde aelōñ kein ad. Im men eo ṃokta kwaar ba bwe koṃij ekkatak kōn mar kaṇe aelōñ kein. Koṃij ekkatak kōn mar kaṇe ñan ṃōñā wōt ke ak ñan unokan Ṃajeḷ? Koṃij bar kajjioñ ke ekkatak kaki im lale ñe koṃ maroñ ba ñan ri aelōñ kein ke men eo ekkar ñan ṃōñā, men eo ekkar ñan unok kain kein. Koṃṃool. Ekwe men eo eḷaptata ilo division eṇ in elōñ jet ro me rej collect im lale kajjojo kain species, species meḷeḷein ka baaṃle kaṇe ilo kar ñe kar baj mar kaṇe me rej ba armwe im kain kaṇe. Wōjke rot ṇe, ekwe kiiō rej aikuj in jeḷā rebaijin, rekkar ke ñan ṃōñā, remalkwōj ke ilo uno, remaroñ ke oktak ñan aḷaḷ, im aolep men kein, ejjab ñan wōt juon wōt wāween kōmij aikuj in jeḷā kake juon wōjke ak juon mar ej eddek. Im rekkar ke ñan climate kein im bwidej kein ioon aelōñ kein. Jabdewōt kain mar ro rej bōktok ṃokta jān jabdewōt laḷ kōmij aikuj in lukkuun etale. Innām maroñ report im ba eoḷọk juon iiō wāween. Eṃōj nañin aolep kajjojo mar kaṇe wōj raar eddek jān jinoin aelōñ kein me jej ba native in aelōñ kein. Ekwe alikkar ke men kaṇe jet iaer reṃṃan ñan uno. Im jet iaer jemaroñ ṃōñā. Im jet iaer jemaroñ kōjerbali ñan bar un ko jet. Ij ḷōmṇak āindein am loloodjake im ekkatak kaki aolep kain mar rot kein ioon aelōñ in Ṃajeḷ in kajjojo jekdọọn ea. Koṃṃool Likiya. Ilo pata eo iar roñ, iar dik ilo iien pata eo ak iar roñ ke armej raar ṃōñā kartōb im mar kinen jojo im bar mar ko jet. Eṃōj ke ami ekkatak kake, eṃōj mar kein ruo ṃōk, mar kinen jojo kab kartōb reṃṃan ke ñan ṃōñā kab ewōr ke un ñan ānbwinnin armej ñe jebaj ṃōñā? Ekwe ij ḷōmṇak Aolep mar jab kein rejjab ba ijin, armej remaroñ ṃōñā. Im eḷaptata aer waḷọk jāni, kwe ilo nutrition rej ba vitamin ej waḷọk jān mar jab kein bwe eḷap green ie. A ebar lōñ bar tok jān mar kein ilo bar jet wāween jej bar kōjerbali ñan e. Ak ñan ṃōñā ṃool remaroñ. Koṃṃool. Ij ḷōmṇak aolep uwaak ko me raar tok ilo juon wōt uwaak eaetok an Mister Liki Labi ñan kōjwōj ikijjien kajjitōk eo kar aō ñan e jinoin tata. Ebwe adwōj meḷeḷe kake kiiō kōn ke raar maroñ kūtbuuj elōñ wāween ko ilowaan jerbal in agriculture ilo Ṃajeḷ in, ak jerbal eo me ej itok jāne im ej bōk eddoin rainin ilo ministry eo an R&D. Innām kiiō naaj bar kajjitōk wōt ippān eḷaññe ebar wōr men eṇ ekōṇaan kobaiktok bwe ij ḷōmṇak kōn an depakpak uwaak eo an, ebwe an kōpool naaj kar kajjitōk lōñlōñ ko ilo būruōdwōj aolep bwe jen kar kajjitōk ippān rainin. Ñe ewōr men eṇ ekōṇaan kwaḷọk ikijjien kakkobaba ñan uwaak eo an, ak bar rōjañ kōj im kakapilōklōk kōj ikijjien ad mour ikijjien men kein me ej kab ṃōj an kōnono kaki, jouj im wōnṃaanḷọk wōt, Mister Labi. Ekwe, ij ḷōmṇak kar men eo iar mour, iar jab kakobaiktok juon kabar program ilo agriculture, ejjab program ak ejja sub project kaṇ wōt me etan rej ba quarantine āinwōt ri-Ṃajeḷ. Enañin aolep āinwōt ikar ba quarantine, ri-Ṃajeḷ rejjab kain lukkuun meḷeḷe im jeḷā ta kein quarantine ej jutak kaki. Im jet ad iaadwōj ri-Ṃajeḷ rekein item āinwōt itok ilo illu im kajjioñ itōn pukot kilen bwe jerbal in quarantine en dikḷọk. Innām ke ña eo ij pād ilo agriculture ij rōjañ ro jet me rejjab lukkuun kar meḷeḷe ta eo etke kōm ar kajutak quarantine. Im quarantine in enañin āinwōt ro me rej bwilej jeṃa, division eo ej bwilej meṇe. Jabdewōt men eo me ej deḷọñtok ilowaan Ṃajeḷ in. Kōnke kōṇaan eo am en ejjeḷọk jabdewōt men ko me rej deḷọñtok im rejekkar in itōn kọkkure economic in ilo aelōñ kein ad. Āinwōt ñe inaaj bwebwenato jidik kōn Palau āinwōt rainin. Ke Palau ejjab kwaḷọk waini, itok jān juon kij rekar bōktok bōktak iien ko ri-Japan. Kōtaan kar Teiñiañ, Saipan kab Palau ri-Japan ro. Im unin aer kar door ṇae Teiñiañ im Saipan kōnke ren kar ṃan aolep ni ko ijekaṇ bwe ren kallib suka, tọọ. Im jujen ḷaan wōt Palau kake kōtaan jab en wa ko rej tūrto jān ilo pata eo. Im rainin ejjeḷọk ni Palau, ri-Palau reban kōṃṃan waini im ejjeḷọk aer maroñ jān waini. Im unin aer rōjañ koṃ ba, koṃwin jab ba, koṃwin letok meḷeḷe ko reṃṃan ñan jerbal in quarantine bwe jen pukot kilen bwe economic kab men in mour kein ad i aelōñ kein ren jab jorrāān. Ak ad otem pād i aelōñ kein ad. Im men in quarantine iar jab bōk lōñtak ilo program ko iar kōnnaan kaki ak program in kōmij kajjioñ bwe en ḷapḷọk im kajoor. Im en wōr ilo Board of Trade kein wōj i Ṃajeḷ. Ñe ṃool ke jenaaj wōr Board of Trade Jālwōj aikuj bar lōñ quarantine ijeṇ. Ak iba en aikuj bar lōñ āinwōt ānin. Im bar aelōñ ko jet ñe enaaj deḷọñ wa ie. Im men kein āinwōt jet men ko me jej aikuj kakajoori im pukot kileer bwe jen jeraaṃṃan im jab kọkkure jeraaṃṃan kein ad. Āinwōt ke enañin kōj ri-Ṃajeḷ jej itōn meḷọkḷọk ṃōñā ko kijed, a jej reiḷọk ñan ṃōñā ko kijen ro jet. Im ñe rejjab letok ṃōñā ko kijeer, ekwe ke jenaaj ettōr ia. Im jen kajjioñ pukot kilen bwe aolep men kein ṃweied. Āinwōt ke Alele men in en wōr kobban. Jen jeraaṃṃan jān men ko kobban Alele in ad ilo Ṃajeḷ in. Ekwe ij ḷōmṇak, men ko iar ḷōmṇak in ba kein. Im ikōṇaan kaṃṃoolol rein otemjej, im ro rej roñjake program in. Kōn aer kar jouj, im roñjake eō. Im naaj wōnṃaanḷọk im lali program kaṇ im ṃool ke riab ke. Ak kōmij kajjioñ jān raan ñan raan, āinwōt kajjebad eo ami ilo iien kein ṃaanḷọk. Eḷap aō kaṃṃoolol likao rein raar jipañ eō ilo program in, Mister Billy kab iien likao eo juon jān Alele, technician ej. Eḷap aō kaṃṃoolol ro kōn aolepen jipañ kein raar kōṃṃani bwe in maroñ waḷọk ainikien āindein ñan kajjojo ro me reṃōṇōṇō in roñjake. Koṃ kain eṃṃool. Ilo iien in, ilo ad wōj aolep, ikōṇaan leḷọk ad wōj naan in kaṃṃoolol Mister Liki Labi kōn aolep meḷeḷe ko wōj me ear letok ñan kōj wōj bwe ij ḷōmṇak eḷaññe jaar lukkuun roñjake, ej jet meḷeḷe ko rekanooj in eṃṃan im rej pedped in ad utiej būruod kōn republic in ad jepelpel in keijukan etan an Alele ba. Innām eñin jeṃḷọkin program eo ad wōj ippān likao in ad tok jān R&D kijjien agriculture, im Ṃae Tokālik bar iọkwe koṃ, im koṃ kanooj in eṃṃool kōn ami kar pād ippemro ilo iien in. Ṃae Tokālik, Anij ippemi, koṃ kanooj in eṃṃool, im koṃṃool Mister Liki Labi. Iọkwe koṃ wōj, im iọkwe koṃjeel. Eñin program eo jej ṇa etan Ñillitok in Aelōñ kein ad. Ṃanit in ad, kajin in ad, im wāween mour im jerbal in kapeel ko ad make ke jej ri-Ṃajeḷ. Ekanooj in ḷap ad ṃōṇōṇō bwe jemaroñ jelṃae ruo likatu kab juon ḷōkatu ilo iien in, ro im rej itok jān jikin ājmour eo ikijjien program eo im rej ṇa etan family planning. Im ippān ijin epād leo juon ej bōk eddoin program in, eo im ej Darlene Keju Johnson, im Shaiber Ria, kab Rosania Alfred. Ilo iien in, jenaaj kajjioñ in kajjitōk ippāer jet kajjitōk ko, ij tōmak ke uwaak ko uwaak er renaaj letok ñan aolepād wōj jet meḷeḷe ko remaroñ in kōṃṃan bwe en jubruod kōn republic eo ad. Āinwōt an Alele tolekleke ilo mejatoto kiiō kōn katak eo an ilo iiō in ej ba, en utiej būruod kōn republic eo ad, jepelpel in keijukan. Innām inaaj kiiō kajjitōk ippān Mrs. Johnson ilo iien in. Ejiṃwe ke aō meḷeḷe ke kwe eo juon kwōj bōk eddoin program eo rej ṇa etan family planning ilo Ṃajeḷ in? Aet, ejiṃwe. Koṃṃool, kwōmaroñ jouj im wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeik jidik ñan kōj ta jerbal an program ṇe. Koṃṃool Billy. Ilo lukkuun ṃool eo, family planning ak Family Health Project eo im lukkuun etan opiij in, ej juon iaan ṃōttan ra ko an ājmour ilo ājmour eo eḷap ioon Mājro in ak ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Ilo family planning rainin kōnke elōñ armej rej jab meḷeḷe kōn naan in ta in family planning. Innām ilo lukkuun ṃool eo, ej plan e juon aṃ family. Ejjab ñan kōṇaan eo an opiij in, ak ekkar ñan kōṇaan eo aṃ kab ñāāt eo ej wōr aṃ family. Lowaan family planning ewōr jilu, jen ba ra ko ie. Ilo family planning in ewōr clinic ñan an armej itōn bōki kein bōbrae ko ak service ko jān opiij in. Im eo ej kein karuo, ej health education ak katakin armej kōn ejja ājmour wōt, eḷaptata kōn family planning. Im eo kein kajilu ej jodikdik ñan jodikdik. Im eñin kōjeañ ej lo wōt iṃaan mejaro ijin, kōjro ilo jet jodikdik ro. Im ej kar ba Shaiber Ria kab Rosania Alfred, ro im renaaj kwaḷọk ñan kōj wōj aolep ilo Ṃajeḷ in ta ko rej kōṃṃani. Āinwōt ke ewōr 2 wiik eṃōtḷọk raar kōṃṃane juon seminar ak juon workshop. Im erro naaj kōmeḷeḷeik tok ñan kōj ta ko im raar katak im ta kōttōpar ko an ajri rein ilo ikijjien ṃantin Ṃajeḷ kein ad. Ṃoktata ñan kōj wōj armej in Ṃajeḷ in, bōlen naan in family planning ejjab ad jān jinoin. Naan in family planning ej kajin pālle. Ak ilo ad naaj keememejḷọk im ilo ad kile naan in family planning, men in ejjab juon men eo ekāāl ñan kōj. Bwe ilo ṃanit ko ad im ilo ad kar rūttoḷọk, ewōr bar ad make uno ko ñan ad āinwōt kōmmeḷeḷeik ajri ro nejid ak plan e family eo ad. Ijoke rainin ekkā wōt ad ba family planning. Im bōlen juon in wāween en jab bōd ad ḷōmṇak bwe jej itōn plan e family ko ad kōnke eṃōj an ṃoottok juon aelōñ jej ṇa etan Amerika. Ak ilo lukkuun ṃool eo kōj make Ewōr ad make uno ko ñan ad kōmeḷeḷe nejid. Āinwōt ñe midwife raṇe kab ro jined im ro jibwid im jiṃṃaad rejeḷā ke eḷaññe juon kōrā ej ṃōj an wōn nejin, innām ejjab aikuj in lo likao eo ippān iuṃwin allōñ, ak rej aikuj in barāinwōt kōṃṃane uno kōn kōrā ko. Innām men kein ilo hospital rainin ak ilo family planning eo ad ilo rā an ājmour, ej jet iaan men ko me elukkuun ḷaptok jān bwe jen barāinwōt katakin ajri raṇ nejid ak jodikdik raṇ nejid. Bwe kōnke en jab pinej ṃanit ke ak uno ko me jaar baj jeḷā wōt jān jinoin. Ilowaan family planning rainin ewōr jilu men ko me āinwōt ekkā aṃ kōnnaan kaki, ak ekkā bwe kōj jen jiṃor katak jāni. Im men eo ṃoktata ej ājmour. Innām ñe jej kōnono kōn ājmour, ṃoktata ilowaan family planning rainin jej kōnono kōn lowaan juon jukjuk in pād ak lowaan juon baaṃle. Innām ñe jej kōnono kōn ājmour, jej kōnono kōn ājmour eo an aolepen baaṃle eo, im barāinwōt diwōjtok ñan jukjuk in pād eo ad. Ñan juon waanjoñak, eḷaññe jenaaj kōnono kōn ājmour eo an jinen ajri eo, eḷaññe jinen ajri eo ej wōn nejin, ak juon kōrā ej aikuj wōn nejin, ej wōn nejin ajri. Innām kōrā in ej aikuj joḷọk eḷaptata 2 ḷọk ñan 3 iiō ñan an kakkije, ñan an ānbwinnin kakkije eḷaptata ñan ājmour eo an. Im ājmour eo ejjab ñan jinen ajri eo wōt, ak ej barāinwōt ñan ajri ro. Eñṇe jenaaj ḷak lo ilo jet baaṃle, ad baaṃle eo me ekkutkut nejin, ajri ro make ejjab eṃṃan aer mour. Kōrā eo make ejjab ṃōṇōṇō, ak ejjab eṃṃan an mour. Unin, kōnke ājmour eo an ejjab eṃṃan, kōn an ḷap an ikkutkut nejin. Im eo kein karuo, ej kōn iien ko me baaṃle eo make ej aikuj in joḷọk aer ippān doon. Ñan waanjoñak, ilo ṃanit kein ad, ewōr iien ad ikkure, kōṃṃan ikkure ko ad, ak jej ba ṃō. Ewōr iien ad keemem ajri ro nejid. Ewōr iien ad ippān doon im kōṃṃan al. Ewōr iien an jibwin im jiṃṃaad. Ñe baj jiṃṃaō, ewōr iien an katakin ḷadik ro jatū ikijjien eọñōd, ikijjien entaktōk ni, ak kōṃkōmtok mā, ak ñe kōrā eo jibū, ak liṃaṃa ej katakin ña kōn ikijjien ājiji jaki ko. Barāinwōt, ejjab jaki wōt, āinwōt kōṃṃan aolep rebeltan kain ami ṃōṇō. Innām men kein ilo ñe jenaaj ukōttok ñan ṃanit kein ad, ejjab jet men ko me rekāāl. Men kein ej jān wōt jeṃaan, jibwid im jiṃṃaad raar baj katakin wōt men kein jān jeṃaan. Ijoke kōn an wōr juon laḷ eo me āinwōt ekāāltok ñan kōj, jej ṇa etan Amerika. Men kein jej loi ke im jej kili ke reitōn jakoḷọk. Ijoke ejja rebeltan kōttōpar ko an family planning bwe āinwōt jen katakin ajri raṇ nejid bwe ren barāinwōt naaj katakin ro nejier ak ro jatier bwe ṃanit kein ad ren wōnṃaanḷọk wōt. Im eo kein kajilu, ej ke ikijjien ṃani, innām men in ekanooj in alikkar ñan kōj ke ejjab kar ṃanit ko ad kōnke ṃani ear juon men eo me ear ejjeḷọk ippād. Kōnke jej mour wōt kōn kar lọjet eo ad kab kōn kar aelōñ eo ad. Lọjet eo ad kab jān āne eṃōrā ñan waanjoñak. Eḷaññe ekwōle juon armej, eban ba ña ij ja itōn wiatok ṃōn Robert, ak ij ja itōn wiatok Gibson. Eḷaññe ekwōle, enaaj tallōñ ilo nien bwe en daak. Enaaj tallōñ ilo nien bwe en daak jakro. Bar juon, mā ko eṇ, mā ko kaṇe turin ṃōṇe ekōmkōmtok. Ilo lọjet eo ad me jej, ilo lukkuun ṃool eo jej ba, aijbọọk eo ad aolep raan ej lọjet ṇe ad. Kōnke aolep men jej ṃōñā rekāāl. Jeḷak kwōle kōn ikijjien kanniōk, jetaṃ bōktok ek, jiruḷ im kaddoḷ ak barāinwōt men ko jet jān ṃōñā in kapoor ko jān lọjet. Innām men kein jaar jab aikuj ṃani ñan ad wiatok bwe ear wōr ippād iien otemjej. Ijoke kōn an oktakḷọk mour kein ad me bar wōr jet laḷ ko raar tok ñan ippād. Eñin jej lotok ṃani, ekanooj in oktak im jekanooj in aikuji, eḷaptata ilo district center kein, āinwōt Mājro in kab Ebeye. Innām jej lotok an ukoktakḷọk mour kein ad ijoke jej ṃōṇōṇō bwe ekkar ñan program in an Alele, ke ej ba Alele Allōñ, ñan ad keememej ṃanit kein ad, jej lo bwe Ej bar itōn āinwōt katakin kōj eḷaptata ajri raṇ nejid bwe ṃanit kein ad ren jab joḷọk ak ren jab dikḷọk. Innām ikōṇaan bwe jen kile ajri rein nejid ro im rej kōṃṃane kakōḷḷe eo ñan kōj ak ro im renaaj katakin ro nejid ak jibwid im jiṃṃaad kaṇe rej itok, ajri ro jibwid im jiṃṃaad. Bwe erro en wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk ta ko me eṃōj aer jino katak im barāinwōt ta kōttōpar ko aer ñan ilju im jekḷaj. Koṃṃool Darlene. Bar Ramide, kwōj jab ba program ṇe juon program ḷapḷap im ḷap tokjān ñan aelōñ kein im armej rein ad. Ak kiiō inaaj ṃōk baj kajjitōk ippān Cyber ilo iien in. Cyber, ejiṃwe ke ameḷeḷe ke kwe eo juon kwaar pād ilo seminar eo ikijjien men ko me ej kaṃōj ad roñjake jān ippān Darlene kiiō? Ejiṃwe. Koṃṃool, im kwōmaroñ ke jouj im kwaḷọk ta ko kwaar katak? Ilo kar wiik ko kōm ar pād ie ak workshop eo kōm kar pād ie, elōñ men ko kōm kar katak kōn ājmour ikijjien family planning ak ikijjien ājmour an juon baaṃle. Im men kein kōm kar katak kaki eḷap wōt amem katak kōn men ko me rej itok jān aelōñ ko ilikin Ṃajeḷ in. Ak ij tōmak bwe kōmij aikuj bar katak kōn ṃanit ko ad, eḷaptata uno ko me rej ad make make. Im elōñ jet men eṃōj amem jino kōṃṃani ak poster ko eṃōj amem jino kōṃṃani ikijjien ājmour kōn ta ko kōm kar kōṃṃani. Juon in ej bok in, ej kwaḷọk kōn eddekḷọk an juon baaṃle. Im men in ej juon iaan men ko me kōm kar kōṃṃani jān kōm make ak kōm ar ḷōmṇaki bwe jet iaan men ko me relukkuun ḷap tokjāer bwe kōmin kwaḷọk ñan kōj jodikdik bwe jen jeḷā kōn eddekḷọk an juon baaṃle. Bar juon iaan bar men kein ej kōn bar poster ak kōn dān in kadek ko me rej jelōt mour an juon armej. Bar juon ej kōn ikijjien juon baaṃle eo me epoḷmān. Bwe eḷaññe rej plan ak ro jodikdik ro rej plan, enaaj baaṃle eo aerro enaaj āinwōt juon baaṃle eo me eleṃōṇōṇō jān iien ñan iien. Im āinwōt ami jeḷā ke Ṃajeḷ in rainin eḷap an obrak kōn armej aedik jikin. Im ej juon iaan men ko kōm ar katak kaki ej kōn oran lōñḷọk in armej ilo rainin. Āinwōt bar juon in bar poster ej kwaḷọk kōn men ko me eḷap wōt aer jelōt jodikdik. Ej kōn dān in kadek, jikka ko rekajoor, wa ko rekajoor, im barāinwōt ṃani bwe ṃani ej juon iaan men ko me eḷap an ḷap jorrāān jāne. Koṃṃool Cyber, aolep men kein kwaar kwaḷọk ijin rej jet men ko rekanooj ḷap tokjāer ilo aō baj roñjake im ij tōmak ro wōj jet me rej roñjake kiiō rekanooj itok limoier kaki. Kiiō kajjitōk aō ippaṃ, pija kein me kwaar kwaḷọki kiiō baj ñan alwōj wōt ke ak ewōr ke ta kwōnaaj kōṃṃane ālikin aṃ kar ekkatak kōn men kaṇe? Aet, juon, kōm maroñ itoitak ñan ippān jodikdik ro etal ñan jikin ko, āinwōt jikin jikuuḷ ko, loḷọk baaṃle ko aer im kwaḷọk kōn men kein āinwōt ke men kein ej jet iaan men ko me eḷap wōt an jodikdik kōjerbali raan kein. Ekwe, jen ṃōk baj letok ñan Rosania, likatu eo ear itok jān bar program ṇe, ejiṃwe ke ameḷeḷe ke kwaar barāinwōt Cyber im ekkatak kōn men ko me ej kab ṃōj an Darlene kar kōmeḷeḷeiki kein? Aet. Ak kwōmaroñ ke jouj im kwaḷọk ñan kōm wōj jet iaan men ko kwaar ekkatak ñe ejjab āinwōt men ko me, ak ñan kakkobaba ñan men ko eṃōj an Cyber kwaḷọk ñan kōm wōj ilo iien in. Ekwe, ñan kakkobaba, elōñ jet iaan men ko im kōm ar katak ko im rej ikijjien barmenke. Im elōñ men kōm ar katak ikijjien kōṃanṃanḷọk jukjuk in pād ko ad. Āinwōt ba primary health care. Ak men eo ṃokta ta kwōj kōṃṃane ṃokta jān aṃ deḷọñ ilo hospital. Men eo me ikijjien ājmour, men eo me kwōj kōṃṃane ṃokta ta, ṃokta jān aṃ deḷọñ ilo hospital. Im kōm ar bar katak kōn family planning, family planning, kilen im wāween aṃ karōk kobban baaṃle eo. Im eḷap aṃ buñbūruoṃ kōn men kein ak elōñ jet men kōmij ḷōmṇak kōmij aikuj in bar jeḷā ikijjien ṃantin Ṃajeḷ im unin Ṃajeḷ im men ko āierḷọk wōt. Men kein kōmij jañin katak kaki. Eḷap wōt aṃ katak kōn men eo an family planning im ilo jikuuḷ ko kōmij katak kōn math, algebra, men eo an wōj. Ak ejjañin baj wōr iien aṃ katak kōn men kein āinwōt uno ko an Ṃajeḷ, uno in kōjparok kōj jān jorrāān ko, jān nañinmej ko. Im jibadbad im kōttōpar eo an opiij in an family planning, rej men bwe jodikdik rein ren maroñ katak kōn ṃanit ko ad im kōn uno ko im juon men enaaj kobatok ippān program in ej renaaj kappuktok midwife bwe ren maroñ in, en bar wōr training ikijjien etan uno kein im ṃantin Ṃajeḷ. Koṃṃool Rosani, ak kwōj jibwe juon mar ijeṇe, ejiṃwe ke aṃ meḷeḷe ke men in ej kōmour ke ak uno kaṇ idaak ke ak āinwōt ekkā wōt an wōn idaak bwe ren ājmour? Ekwe ña iñak kōn men kein, ijjañin katak kōn men kein. Ilo jodikdik in raan kein ñe kwōnaaj kajjitōk ippāer kōn men in, reban jeḷā kōn ta kōn men in, reban jeḷā ta ej jerbal ñan e. Im men in kōmij aikuj jeḷā. Kōmij jeḷā ke men in ej men ko im rūtto ro ad rekein kōjerbali ilo aer kōkōṃanṃanḷọk jukjuk in pād ko aer, kōjeṃḷọk baaṃle ko aer. Im juon men kōmij loe bwe kōmij aikuj kōṃṃane ej katak kōn men kein. Im leḷọk ñan bar jet in katak in bar jodikdik ro jet ilo aelōñ ko jet. Koṃṃool, ejiṃwe ke aṃ meḷeḷe ke ñe etōprak aolep katak kein wōj me koṃij bōki kab naaj bōk tok bōktak, innām enaaj ṃool unin tōl ṇe an Alele ke ej ba en utiej būruod kōn Republic in ad, jepelpel in ke ej ukan. Aet. Ṃool. Eo, ke ej ba. Ewōr ke men eo kwōnaaj bar kobaiktok? Ate kar juon wāween eo me āinwōt ad jeḷā ajri rein nejid rejjab kanooj in jeḷā kōn unin Ṃajeḷ, ṃōttan men ko kōm ar lo ilo seminar eo kiiō, ak katak eo kiiō ruo wiik rej jeṃḷọkḷọk. Bwe ajri rein nejid rejjab lukkuun meḷeḷe kōn uno kein ad, im bōlen ej jibwe, Rosana ekar jibwe bwilkōn kōrnat in. Ke enañin aolep iien, eḷaññe ej ṃōj an kōrā ro wōn nejier rej ba, kōrā ṇe ej aikuj in kōrā. Innām uno in ej jerbal ñan kōrā eo, bwe en kōrā ñan an bar eṃṃanḷọk ānbwinnin, ñan an bar itōn kōpooj ānbwinnin ñan an ājmour, barāinwōt waini ko ad relukkuun aorōk ñan an kōrā ro kapitier, niñniñ ro barāinwōt rej aikuj tutu ilo mar, innām rejjab tutu wōt ak rej aikuj idaak. Innām ñan uwaak kajjitōk eo an Pele kōn an ba, wōn ko rej kijoñ itok ñe ej ṃōj aer lik, rej itok ñan ioon attō iaad in aelōñ kein ad, im itok im ṃōñā bwilōk in. Ejja barāinwōt, āinwōt ej kwaḷọk ke juon armej make aikuji men ko me rekūrin. Im ejjab ri pālle wōt rej lo ke jej aikuj ṃōñā cabbage ak bwilōk ko, green bean im men ko. Ak ippān make ilo ṃanit kein ad im ilo aer kar rūttoḷọk. Men kein ear baj ṃōttad wōt. Ejja ṃōttad wōt mour in ad kōnke eḷaññe jejjab mour ippān bwidej ko im keinikkan ko, ekkok kijer ak lọjet eo ad, innām eban eṃṃan aṃ mour. Innām jekōṇaan bar katakin ajri raṇe nejid ke men kein rekanooj in aorōk. Ejja barāinwōt eḷaññe kwōnaaj etal bwe kwōn wa, kōnke ejorrāān juon jikin ilo ānbwinnūṃ, kwōj aikuj bōk wa eṇ. Joñan an bar aorōk wa eṇ wōt, an bar aorōk uno kein ad ilo aelōñ kein ad. Im ṃōttan kōttōpar ko an family planning in, āinwōt an kar Rosana ba, ilo ikijjien katakin ajri rein nejid kōn uno kein ad. Barāinwōt jej aikuj kautiej uno kein ad bwe ewōr wāween kab ewōr dāpḷtan ad kōjerbal uno kein ad. Koṃṃool, ewōr ke baj men in koṃro kōṇaan ba ñan jodikdik ro wōj rej reitok im lo koṃro ilo TV kiiō? Kakapilōklōk ak rōjañ ak kain kein. Ekwe, juon eo bar men ikōṇaan ba, ij ba ñan kōjeañ jodikdik bwe eḷaññe enaaj wōr āindein kein ak ri-katak āinwōt in ñan jodikdik, ekwe ij kajjitōk bwe koṃwin kab jouj im eọroñ er joñan wōt ami maroñ. Jorrāān ñe renana im rekōnana, ak kajjitōk bwe koṃwin uwaak er joñan wōt ami maroñ. Koṃ kanooj in eṃṃool. Koṃṃool Cyber, ak Bible Rosania. Ekwe ikōṇaan ba ñan koṃ jodikdik bwe opiij eo an family planning ej peḷḷọk jān 8 awa jibboñ ḷọk ñan 5 awa ālikin raelep. Im ijin ej peḷḷọk ñan aolep jodikdik ro elōñ aer problem im jodikdik aolep kajjojo jodikdik peḷaakin Ṃajeḷ in. Bwe ijin ej peḷḷọk ñan kōj jodikdik ñan ad pād ippān doon, kuk ippān doon im pukot mejān ḷọk problem kein ad bwe in rejelek kōj ilo Ṃajeḷ in im eḷaptata kōn ṃanit kein ad. Im ijekein jenaaj ewōr juon ruum ñan jodikdik im men kein jenaaj kōnnaan kaki renaaj pād wōt lōñan ruum eo reban diwōjḷọk. Koṃṃool. Ekwe eñin jeṃḷọkin program eo adwōj. Ij kōjatdikdik bwe uwaak ko an jerra jilu ñan kajjitōk ko adeañ ippāer rekar jet ko im rekanooj in kaitotok limo im renaaj kōṃṃan bwe jen maroñ utiej būruod kōn republic in ad im pedped ioon katak ṇe an Alele ilo iien in ke en utiej būruod kōn republic eo ad jepelpel in KSU kaṇ. Innām koṃjeel kanooj in eṃṃool, kab koṃ kanooj in eṃṃool kōnke koṃ ar pād ippemjeel iuṃwin ak ippemeañ iuṃwin minit ko rej jeṃḷọk. Im ṃae tokālik bar iọkwe koṃ, im Anij ippemi kab bar iọkwe koṃjeel. Iọkwe, koṃṃool. Ewōj, Rosania, ta ije ṇe, etke āinwōt eñin aō juon kōnnat, ta in ṃōñā ke uno? Ilo aō jeḷā im meḷeḷe, men in ej uno ko ñan kōrā ro im ñan niñniñ ro. Im ṃōttan jibadbad im ṃōttan men ko family planning ak jibadbad im kōttōpar eo an family planning ej bwe jodikdik rein ren maroñ in jijet im kōṃṃan ippān midwife ro bwe ren maroñ in jeḷā kōn men in ak uno kein ad makmake. Āinwōt an kar Rosania ba ke, kōm kar pād ilo juon seminar eo me ñan jodikdik. Im seminar in eḷap wōt am kar katak kōn uno ko jān ilikin Ṃajeḷ in ak kōttōpar ko an family planning ñan jodikdik rein ñan ilju aer. Ej bwe jodikdik rein ren bar katak kōn uno ko ad make, bar āinwōt ṃanit ko ad. Im jibadbad im kōttōpar eo aer, rej kajjioñ bwe jodikdik rein ren maroñ in ioon ak ren maroñ in naaj ioon midwife ro bwe ren maroñ in bar kajjitōk kōn ta aorōk in uno kaṇ Ṃajeḷ im ta ko rekkar bwe ren kōjerbali. Eo, koṃro eṃṃool ak ebar wōr ke ta kōṇaan kar bar kōmeḷeḷeik kōj, Darlene, ikijjien program ṇe an family planning? Aet, bar jet men ko ikōṇaan bwe armej in Ṃajeḷ in ren jeḷā eḷaptata ilo armej ro ioon Mājro in, bwe ilo opiij eṇ adeañ rainin, ewōr jet men ko kōmij kōṃṃani ñan koṃ, bwe opiij eṇ ej amieañ, im men ko kōmij kōṃṃani ewōr counseling ñan jabdewōt kain problem ko ak jorrāān ko me rej ilo juon baaṃle. Innām ejjab ñan jodikdik wōt, ak eḷaptata barāinwōt ñan kōrā ro im eṃṃaan ro ippāer, kōmij kajjitōk bwe ḷōṃaro ren bar itok, bwe opiij in ejjab an kōrā im ajri wōt, kab ejjab ñan birth control wōt. Ak ebar lōñ jet kain bōbrae ko me emaroñ in jipañ kwe, kōrā eo kab ḷeo ippaṃ, im eḷaptata aolepen baaṃle eo aṃ. Innām elōñ iaad jet armej jejeḷā ke rainin ñan karōk lowaan juon baaṃle ejjab juon men eo epidodo bwe ekanooj in pen. Ijoke uwaak eo in eñin ilo family planning clinic bwe koṃwin jiṃor itok, ejjeḷọk oṇāān ñan jidik. Opiij in ej peḷḷọk jān aolep raan Ṃande ḷọk ñan Bōḷaide ilo 8 awa ḷọk ñan 5 awa. Innām opiij in ej ñan jabdewōt eḷaññe kwōj itōn bōki unoon bōbrae ko eḷaññe ewōr jet aṃ inepata ak kwō jab maroñ in kōnono kake ilo baaṃle eo aṃ bwe kobrak ebar wōr jet kain un ko. Ekwe, jekōṇaan ba ñan koṃ ke opiij in epeḷḷọk ñan koṃ jabdewōt aolep raan kein jān kiiō im wōnṃaanḷọk. Koṃṃool Darlene, kajjitōk eo aō āliktata in im ejjab diktata. Ña ij juon iaan ro uwaan Population Education Task Force eo an Ṃajeḷ in. Im jān ke ear jino liktak im kōmij ekkatak kake joñan eddekḷọk in armej ṇe ilo Ṃajeḷ in, kōmij watōke āinwōt juon baaṃ joñan an baj ḷap im kiiō ri Ṃajeḷ rej jelṃae juon apañ eo ikijjien an innitōt an lōñḷọk armej Ṃajeḷ in. Ilo aṃ etale kōmij lo bwe joñan innitōt ṇe an eḷaññe ejejjet iiō ṇe 2000 iiō, innām enaaj double oran armej ṇe Ṃajeḷ. Jān ñe 35,000 kiiō, ekwe enaaj 65,000. Kiiō ewōr ta eo family planning ej bōk kuṇaan ilo jipañ bwe en jab ettōr men dein? Koṃṃool Billy. Juon in bar kajjitōk ekanooj in eṃṃan im ekanooj in jejjet ñan iien in. Kōnke elōñ iar jej ḷōmṇak ilo ikijjien karōk lowaan baaṃle jen karōke wōt im ṃōj. Ak ilo ṃōttan apañ ko ad rainin āinwōt ke eoktakḷọk mour raan kein. Men eo elukkuun pen kiiō ṇe en kab ilo aelōñ in center kein, Mājro kab Ebeye, ej kōn ṃani. Kōnke eḷaññe jej jab jerbal, innām ejjeḷọk ṃani ñan ṃweiuk ko kōwēwē iien baaṃle eo, nuknuk, ak job, ak ṃōñā, eḷaptata, im bar men ko jet. Innām aolep men kein wōj rej dāptok ippān doon. Innām bar men eo juon in eḷap bwe baaṃle ej ṃōttan kōttōpar ko an, eñin koṃ ilo jodikdik rein. Kōnke ekkar ñan an Billy ba ke oran armej ke ioon Ṃajeḷ in eṃōj an lōñḷọk ilo iiō in, ekkar ñan aer jeḷā 37,000. Innām elōñḷọk jān 50,000 in armej in, 50% in joñan oran armej in Ṃajeḷ in, eñe epād ioon jodikdik rainin. Im ṃōttan problem ko ak jorrāān ko ioon aelōñ kein ad ilo ikijjien lōñḷọk armej, kōnke elōñ ajri rej ḷotaktok ilo iiō ko me rej jañin 18 im 19 aer iiō. Kiiō ajri jidikdik rein raar ḷotaktok, ajri rot ṇe me jej ba ejjañin uñaan an lōñ. Kōnke unin an jab uñaan an lōñ, elōñ jet jineer emaroñ 13 aer iiō, emaroñ 15 aer iiō. Innām kōnke percent in me jej ba elōñḷọk jān 50% epād ilo iiō ko jān 19 im wanlaḷ. Innām eñin jej kōttōpar ad in bwe eñin jodikdik rein, kiiō ren katak im ilọk ñan ippān jodikdik ro ṃōttaer, kōnke ren maroñ in jeḷā im bwe emaroñ in bōk laḷtak āinwōt lōñḷọk in armej in Ṃajeḷ in rainin. Innām bar juon wāween eo ilo bar juon tariṇaeiki lōñḷọk in armej in rainin, eñin koṃ ilo wōt ilo program in an ajri rein. Ijoke ej kab itōn jidik in tak ke reñar kōjañjañ ñan koṃeañ, ej kab itōn, ejjañin lukkuun lukwōḷepen, ejjañin lukkuun aolepen. Kōnke enaaj ilo 29 raan in allōñ in, August, im ej jab ṃōttan wōt program ke an Alele ilo allōñ in, āinwōt ke jej aikuj jej pukot aorōk ak jej kautiej ṃanit ko ad im uno ko ad. Eñin aolepen pojak ke an ajri ro renaaj waḷọk ilo 29 raan in allōñ in, 6 awa enaaj iuṃwin Alele. Innām jej kajjitōk ippān aolepen armej otemjej bwe koṃwin jouj im kweilọktok ilo iien eṇ im rōjañtok ajri ro, eḷaptata wōn eo ekōṇaan pād im wōn eo enaaj ajḷọk ilo iien eṇ ke kwō bar lo ikkure ko bwe enaaj ilo iien eṇ otemjej im ajri ro rej kōṃṃane ikkure ko aer. Ke men in liṃa ḷōṃa jab pād waan bwe enaaj aṃ wōt ajḷọk ko, enaaj aṃ wōt āinwōt ilbōk ko im ajḷọk ko eḷaññe kwō ban itōn lale lukkuun pojak ko an ajri ro ilo 29 raan in allōñ in laḷ. Bwe kate kōnke āinwōt jej aikuj kōn jeḷā iien eo kiiō ñe tok. Kajjitōk eṇ ej juon iaan kajjitōk ko reṃṃan im Bill ej bōk ṃaantak kōn oran joñan armej in ioon Ṃajeḷ in. Im eñin ṃōttan kōttōpar ko an family planning, koṃ ilo jodikdik rein im iaan kobatok ilo family planning. Kōnke ilo rainin ewōr 37,000 armej ioon Ṃajeḷ in. Im elōñḷọk jān, ak eḷapḷọk jān 50% ej jodikdik ro an Ṃajeḷ in. Innām eñin jej ḷōmṇak in kōttōpar Ak jej kajjioñ bwe ajri rein ren kobatok ñan aer katak innām ḷōmṇak in ej diwōjḷọk ñan ijoko likin, eḷaptata aelōñ ko likin barāinwōt, ñan aer katak im bar jodikdik ro jet. Kōnke elōñ ajri rej ḷotaktok im ejjab aer allōñ. Unin kōnke ajri rej jineer ejja iiō ko wōt. Innām ṃōttan kōttōpar ko kein me jej ḷōmṇak in jiṃor in kajjioñ kōṃṃane ippān ājmour ak agency ko jet ioon Ṃajeḷ in. Ibaj ba men kein ak enaaj alikkar ḷọk wōt ilo ale an ajri raṇ eñṇe wōj. Ekwe ej kab itōn jidik im tak. Ak enaaj waḷọk aolepen program ko an ajri raṇ ilo 29 raan in allōñ in. Ekkar ñan program ṇe an Alele ke ej ba jen kautiej ṃanit ko ak uno ko ad ilo Ṃajeḷ in. Kōn men in, lale kwaar pād bwe enaaj aṃ wōt ajḷọk ko. Ak kwōn itok im lale an naaj ajri raṇ kōṃṃane program eo kōn motion ko me reṃṃan tata. Ilo ṇe 29 raan in August, 6 awa jota, iuṃwin Alele. Innām jenaaj lo koṃeañ ijeṇ. Ilo ire. Ekwe, koṃjel kanooj in eṃṃool im eñin jeṃḷọkin program eo adeañ im jej ṇa etan Ñin Letok in Aelōñ kein ad, ṃanit in ad, kajin in ad, im wāween mour im jerbal in kapeel ko ad makmake. Ṃae tokālik, bar iọkwe koṃ wōj kab iọkwe koṃjel aolep. Iọkwe koṃ, eñin program eo ad im jej ṇa etan Ñin Letok in Aelōñ kein ad, ṃanit eo ad, kajin eo ad, im wāween mour im jerbal in kapeel ko ad makmake, ke jej ri-Ṃajeḷ. Im ri-bōkwaj program in ilo iien in ej ña Ḷañilojab. Ekanooj ḷap ad ṃōṇōṇō ilo iien in kōnke juon iaan jiroñ ro iaelōñ ko likin im ej treasurer an juon iaan doulul ko ad iaelōñ ko likin emaroñ jijet ippād ilo iien in ñan ad kajjitōkin jet kajjitōk ko iṃaan uwaak kajjitōk kein ad ilo etan program in an Alele im ej kab ṃōj aō kōjparok etan kiiō ḷọk jidik. Innām ippād ijin epād Mrs. Almi Suwano jān Aelōñḷapḷap, eo jenaaj kajjitōk ippān jet kajjitōk ko im jej kaidikdik bwe uwaak er renaaj kōṃṃan bwe jen utiej būruod kōn republic eo ad eo ej pedped ioon jepelpel in Keijukan. Innām iọkwe eok, Mrs. Almi Suwano, kwōj ba kwōj treasurer ñan juon iaan doulul ilo Aelōñḷapḷap, kwōmaroñ ke jouj im kwaḷọk etan doulul ṇe kwōj treasurer ñan e? Etan doulul in Jined ilo Kōbo. Jined ilo Kōbo le āinwōt ikar bar roñ āt in ilo juon iaan doulul kaṇ ilo aelōñ in, bar juon ṇe Jined ilo Kōbo, ejiṃwe ke? Iññā, bar juon wōt e. Jined ilo Kōbo ilo Wōja, Aelōñḷapḷap. Ekwe, koṃṃool. Unin tōl ṇe an Alele ilo iiō in, ak ilo allōñ in an Alele, bōlen eṃōj aṃ baj roñjake kiiō bwe elōñ wōt alen an waḷọk ilo radio ko an Alele, ilo program ko an Alele, ke ej ba en utiej būruod kōn republic in ad, jepelpel in Keijukan. Ewi wāween an, ak ñe ejjab, ekkar ke unin tōl in an Alele ñan jibadbad kōttōpar kaṇe an doulul ṇe ami? Ij tōmak eñin kōttōpar in an doulul in epād ilo kōttōpar in an men in kwōj ba. Koṃṃool, doulul ṇe ej jutak ioon Aelōñḷapḷap, tu ilo Aelōñḷapḷap ke elōñ jikin ilo Aelōñḷapḷap? Ilo Wōja, ilo Aelōñḷapḷap. Kwōmaroñ ke jouj im kōnnaan eok ri-roñjake rein arro ilo iien in, doulul ṇe ke ear baj jutak ta kōttōpar kaṇe an ñan kiiō kab ilo iiō kaṇe rej pedotok? Iññā, doulul in ke ear jino jutak, ear jutak bwe en āinwōt kōkōṃanṃanḷọk jukjuk im pād eo ilo aelōñ in Aelōñḷapḷap, aolepen Aelōñḷapḷap. Im men ko kōmij loi ke rej aikuj kōkōṃanṃanḷọk jukjuk im pād eo ilo Aelōñḷapḷap, ikijjien karreo, ikijjien ājmour, im men ko aer ḷọk wōt. Koṃṃool. Kiiō ewōr ke ta eṇ kwōkōṇaan bar kōnnaan kōm kaki ikijjien kōttōpar kaṇe ami me kwōj lo ke renaaj kōṃṃan bwe kōjro ijin kab raṇ rej roñjake kōjro im lo kōjro ilo TV ren utiej būrueir ak jen utiej būruod im ju būruod kōn republic in ad? Ekwe, aet, ewōr jet men ko kōm ar lo ke raar apañ ilo Wōja, Aelōñḷapḷap, āinwōt ṃōñā, ṃōñā ko kijer, kōm ar kajjioñ kallib, kōmij kallib pinana, kōmij kallib barāinwōt ni, kōmij barāinwōt kallib. Im ke kōmij lo ke āinwōt iaḷ ioon dān ejab ilo aelōñ eṇ, kōmeañ kar kajjioñ etal wōt im jek juon bumbum. Alikkar ke? E, alikkar, eḷap an alikkar. Im koṃṃool Almi, bumbum in koṃij kōjerbal ñan ta? Bumbum in ejjañin ṃōj kar ruṃwij wōt injin eo an. Im injin eo kōm ar crank-iti im eṃōj an dedeḷọk, men eo wōt etūṃ tima eo im ejab pād ioon. Ak ñe aolepen kōbwebwein likin bumbum in kōmeañ kar āinwōt wia kōn pinanan, iuṃ, jokraan ilo aelōñ in Kuwajleen, barāinwōt ewōr iien kōm kōn jidiktok men ñan Alele bwe en wia kaki im jipañ tok kōm ilo iien kōppeḷḷọk kaṇ an. Im ej ṃool aō meḷeḷe kwōj ba bumbum in etōprak im itōn dedeḷọk kiiō jān kar jerbal ko koṃ ar wia kaki im leto letak ñan Ebeye kab ānin kab ijoko jet, ej ṃool ke? Ej ṃool. Kwōn ba doulul ṇe kōn ḷap tok jān im ij tōmak eḷaññe doulul ko ej me rej roñjake kōjro kab lo kōjro ilo iien in renaaj roñ aṃ kōnono kake, renaaj baj ḷoñtak im kajjioñ in pukpukot kilen bwe en baj wōr tōprak ko rej kōṃṃani im naaj men in an ito, an ba jubruweir kōn kien in aer kab kōn ṃakūtkūt ko aer make. Ak ewōr ke men ko kwōnaaj bar ba ñan jar ko rej roñjake kōjro ilo iien in, eḷaññe ewōr, jouj im wōnṃaanḷọk wōt. Iññā, ekwe, ebar wōr jet aō kōṇaan kakkobaba. Āinwōt ke doulul in ear jutak bwe en kōjparok ājmour im ṃanit ko ad. Eñin koṃ ilo kumi ilo TV im jined ilo kōbo. Ilo doulul in kōmij katak bar ej jaki im kain kein. Im ewōr jepko men kein kōm kōṇaan jilkintok ñan bar ijekein. Barāinwōt men ṇe rej ba family planning, eṃōj ameañ katakin doon lowaan doulul in. Im rarō im etetal im men kaṇe barāinwōt. Im ikijjien bumbum in me ej jañin dedeḷọk ak ruṃwij wōt kar injin eo an. Kōn ad kar lo ke etan ejabwe wake. Eñin jaar kōṃṃan bwe en āindein ak kōrā wōt men in ekar kōṃṃane men in im ḷōṃaro ippa rej jekjek ak erro rej fund wa in. Koṃṃool Almi, ij ḷōmṇak jabōn kōnnaan kaṇe me rej ba liṃaro pikpikir kōḷo eo kab bar kaṇe jet me rekar aorōk eṃōj amieañ lukkuun tijeṃḷọk ie im unin amieañ lukkuun wōnṃaanḷọk ṇe. Ij tōmak bwe ro jet rej roñjake kōj kiiō renaaj baj ḷōmṇak kaki men ko kwaar ba im kajjioñ lale eḷaññe remaroñ kōṃṃani bwe en ḷapḷọk an utiej būruod kōn Republic in ad pedped ioon jepelpel in KSU-KAN ke ej katak eo an Alele ṇe. Innām eñin jeṃḷọkin program eo adwōj ippān doon, ke jaar kajjitōkin Almi Suwano jān juon iaan doulul ko ilo aelōñ in Aelōñḷapḷap eo me ej kajjioñ jutak kōn ṃanit ko ad im wāween kapeel ko ad raan ñan raan. Im ṃae tokālik bar iọkwe koṃ im Anij ippemi wōj aolep im koṃ kanooj in eṃṃool kab koṃṃool Almi. Eḷap aṃ eṃṃool. Pele, koṃṃool ak eṃṃan ke ñe ikaṃṃoololḷọk kumi eo ṃōtta ilo wōj Aelōñḷapḷap ṃokta jān aō uwaak uwaak in aṃ kōn an ṇe ej ba, jebro elōte rear.